Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. So, you know, when we say God will deal with the leaders with what's going on in Zambia, this is what we mean. So it's So yesterday was an important day for Zambia in the Southern African region, for the health minister as well as the president. Yesterday, Zambia was hosting the Southern African region launch under the theme Saving Lives. And oh my God, the health minister. This is embarrassing. The theme was Saving Lives, Saving Livelihoods. And now the minister, the health minister, Sylvia Masebo, was giving a speech. Jesus. And she ended up reading a wrong speech at the event. Can you believe? Nalamileka mutambe speech. See how awkward we look. This is embarrassing. You should see how the people. So anyway, let me not talk much. Look at this video. Tamben video ifesti lekeni wambio kulanda ero nomba muta Jesus. Jesus. Your Excellency, the President of the Republic of Zambia, Mr. Hakainde Hichilema, allow me to ride on the protocols that have already been established. Ladies and gentlemen, good morning. The government of the Republic of Zambia, through the Ministry of Health, has been working towards the attainment of eliminating HIV as a public health problem by the year 2030. We are therefore grateful to you I beg your pardon. Professor Chenge. Sorry, I have a, the wrong statement which I read yesterday at another faction. They handed over shortly. Back in the Champions League. Yeah. Wacha, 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 wacha. Mwefina chipata mwefina ngani tamula imoko ya mkufa yabane mpundu na masuku. Wena chipata bushita mula ima okuya mkufaila abane mpundu na masuku. Wacha ifuna twambo kutrota na tuima kale na tujapo ka jogging twajoga twajoga pamanja pamanja pakuya mufwaye mpundu na masuku. Good morning everyone. Good morning, good morning. Wacha shani. Wacha shani, wacha shani, wacha shani. Mwe bena Chipata muli kwisa? Tiyeni tufwaile abana impundu na masuku ukucila tuleilishanya fye iyo. Shani shani nabuca kwisa muli imwe, ni kwisa muli, ni kwisa muli. Ifwe tuletulota, ifwe tuleya mu mabala pano manje apa. Tuya mukumina abana into kaili umufundo walisa manje apa. Ka 1 pack 1 by 6 kanshi kumfwa fye bwino mukwai. So kuyalimina kwa bana impundu na masuku. Mwabuka shani, mwabuka shani, mwabuka shani. Mwe bakristiani. Yeah. Nalikele tondolo ati awe umulomo kuti wauleta tata but lyonse tulanda fika ifofo tulanda elingine tulafimona problem tayambira ku mulu problem yambira kunshi so ifwe tuleshiba nokwishiba ati abalwani tulya nabo tulya nabalwani nga balanda okutila tulya nabalwani ninshi tusanga fye na bena lyonse fye. So ilya yachitike kuli ba minister ilya amasebo ilya umuntu fye wakutemwa fye ufwaya fye kutila wachita prosper mu life tete akupekanishishe speech oyo taupekenye oyo tauleya mukulanda. So neseka tuleba ati abalwani bane tulya nabo ninshi tulya nabo nokusanga nabo nokuseka na bena. Ero fyalandirepo shaka alilandire fya tawe enemy tachita repent techimono kusaiba ati wasangula acid sugar walasangula acid ibe sugar acid tayakabepo sugar no matter what. So abalwani bobe bonse obo wakwata ufwire wabatema but wibachetekera because umulwani mulwani tuse tupitane twasasanga ati ka flag akapibuka twamba fye kulalanda twebere ifi fyonse fye mu problems aya tayaishira fye nili yako bati ulefwaya uwamye fintu na kubalwani bo nangu ulefwaya umukashi wobe waleka esa atema umukashi wobe wanyu yashi lya bufi. So nga tulebo kutira bane your enemies are your enemies, love them but never trust them. Anything that they can do kuti fyamibika mu bwafya mwamona. Andi abantu bamubalera ndawe the minister is not competent yo shani bali baba chenjera bamayo bali yanga kwali bako fintu fo baishiba bwino bwino nifyo. So teti baberenge fya marabishi filemberwepo pamwishi na fede yakuberenga speech teti fichitike no kuchitika teti fichitike no kuchitika. So abengi balifwa kuberenge fo tabalingire kuberenga. That's why turandiro ko bati na kuma speech kwine kubika kwa bantu obo waishi bati umuntu no matter what teti anchite disappoint nomba filanga tureranda timoneka kwati bufi timoneka kwati bufi ilo lombokesa shinshati ukulya na abalwani abarabe na balwani ebepaya nangu ni ma families echo umwaishirira ndiko bati baneni mwirate mwa mwira wishinga abalwani benu ukufwa pamulandi wako bati mukasanga fyo kutira abo mwaipaya abengi ni balupwa lwenu ebafwa wano ocho alepiribula kwe bati abalwani tulyana bo ma families ero futi bambi balupwa fyo bene twapalamina na bene nefibusa fyo tumona fibusa. So umulwani kuti mutemo umulwani kuti wa mutemo but we muchetekera kumubika pa distance because kutule munati arechite fintu fiturukanshi benga bafwa sana okuwisha omuntu upanga fe mistake inono fya abwere fya akuwishe fya kuponye panshi. So umulwani kuti wa mutemo but we muchetekera because abengi bali panga mistake ya kuchetekera abalwani ero abalwani babaponya because an enemy is more like poison takachinjepo ya sugar yalo wawe poison ni poison. So limonga mwaisa umfwa utuntu tumoture chitika ifo pa ground tratuishiba nomba pamulando wakutira. Tatukwata amaka ayengi eyo twingebako kuti it's not very easy to advise a rich person. A rich person elo we mupina okumuchita advise tachabe changuka because balachita compromise abene beka awe shani chimo nawo chimo nokwete amano teti bamuchita advise ku chikopo nangu alelanda ifya amano as long as bamwishofa Twitter pale fengalanda teti bamumfwe. So ilingi line fye umupina tachita advise umukankala nangu fya amano alelanda umukankala alasula kaina kwatendama ema problems ayane trace mukumona aya nangu fye ni mfumu ishishile mwamoneshi bakazembe bachiti mukulu nga bapyana fye paisaisa umbi alabula balupwa lwako bwachetekera obwayana obwaishiba nokubapalamika. The reason is just very simple. Balaba alipo akale kuti bamba nokuwishiwa okutira afwe imwe tamulemone file chitika kuli King Charles uku kubasungu basungu balya well developed muntu kumubuyinga ukwamba okumuseka nokula muto bamani because balya abalelya muli banyina tabalelya muli yena, so anything can happen to him which is very bad. So imonga tureba ati guys abalwani muli afe na bene obwali n'omunani mwiramona ko ati bufi tureshiba tebonse abatunturo omusangwa na bene bamufye kuti ale kusekera n'okusekera alayemene omwamona ya ivory maneno fye mafupa fye na yena fye mafupa. So konsoko muli bamunyinane, this advice I'm giving you, whether personal or politically, ayamene omwamona mafupa aya muntu kuti ale kuchenselo lemona nokumona ati ali bwino ali ntemo efye nga kuchita feso kuti wachita regret because kuti wasebana kuti walusa eryashi walusa n'enchito omulandu fene omuntu ale kusekera olemona ati ale kulangame naba bene mwamona mulupwa mumona kwati bali mipata bamu tabamipata nga ale kweba fye echinka turapata abantu balanda echinka because pantu echinka chira chena ichinka tachakwata boundary na barrier, so chira chena echinka. So omuntu nga waisamona aleko bwe fintu fifile kuchena mbale nga waikala weka mokupishamo chinshi lyonse anchenena chinshi lyonse busho mulwani wandi ukasanga ati temulwa fya bati ukutetekera omuntu kwali ba expensive ero abantu bamwe bayishira mu life kukwe bati bena bero bomfwe bwino na bena bamwe bantu bayishira fe kwe bati akuponye efyo po waba akuponye akuweshe panshi bamwe kwa fye kuikalira fye ruse rwako alesa. So chinshi ndesho kulandapo echo ndelandapo guys chakwe bati temweni abantu temweni abalwani benu bati mwibachetekera pantu umuntu nangu wamuchetekera echo akakuchita wika papa ilo lyashira liba fye lyanguka chisemusemu na mu political party yesu ya UPND. UPND twalichetekera n'abantu botatulingire okuchetekera okuba batemo natubatemo because yalanda okuba ati love your enemies owakwebera ati akakuma love him, love her endele nina yena pamu but wimuchetekera because akakusha pampango wakakwe takaleka ehe. So cho treshi chinshi cho ndesho kulandapo kuti wachetekera omuntu nokumutemwa but ichinga chakutira nga wamuchetekera ifi akakuchita wikasumina. So ine ndekana kukufya abantu baleba okutira yo bali incompetent ba Sylvia Masebo lyashiri abo fi that woman is intelligent fira nango balapanga ama mistakes yambi but kuli ili lyashiri lyashiri akuchetekera omuntu otawulingire okuchetekera mukesa sangati balefwayilisha efirubo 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 satana mwali mwana kwa chitali peya tiyo nebo nomba nabwerera kuli lesa. A devil will always be a devil no matter what you try. By all means, a devil will be always a devil. Akapuba nangu mwakatwa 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 mwakabika mwibende mwakafunya muleka ikapalya kapuba umulwani naye natachinja tapilibuka uwakufimbira fye. So chinsho cho ndesho kulandabo, love your enemies, forgive and forget, but never trust them because if you trust them, you trust them at your own risk, at your own risk, whether balupwa. Whether ibusa, whether na bantu fye mulesangwa na bena. And in short, rule number one, never should you trust anyone. Trust yourself. Trust yourself. So bomba na bantu obo wachetekela, ikala na bantu obo wachetekela. Te muntu fye chikulu muntu pamulandu weshina bala bene bantu ebepaya, bala bene abantu ebanya pachalo. So never trust anyone. Love them, but never trust them. Bible yalilanda ati temwina balwani benu, but tekubachetekera. Twachetekera shani umulwani wobe tawishwe nefyaletontonganya. That is it. Good morning, good morning, good morning, everyone. Okay. Thank you. Isaac Ngoma, the first enemy is to have self-confidence in enemy's territory. Etulandela ngufe ni mpashi fye shine fye shi waiba ti ala nshimfye mula mwine mu bwendo muli mpashi emo waya shimfye te fichitike lyashi lya bufi te fichitike mndala. Sana mano kwa message. Tetu natotera chafafe kumiposha mwabukashani mweleza mbale. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I got to go.